Hindi umiinom ng soft drinks yung mga pare. Sunda alak. Pare. Sa mga Diyos. Tatlo akong joke. Joke. No puedo disimular, no lo puedo esconder, no lo puedo descifrar, no lo puedo entender. ¿Qué será lo que tú tienes que me envuelve? Llévate un beso y después tú me lo devuelves. Tengo un par de días pensando en ti. Quisiera saber si todos los días tú piensas en mí. Tengo cara de mala, pero yo no soy así. Yo te dije que era buena, bebé, yo no te mentí. Yo no sé qué fue lo que me hiciste que me pierdes. ¿Qué voy a pasar? Tengo la cabeza mal de pensar. ¿Qué va a pasar? Oh, yo no soy adivina, pero tu pasado ya pasó. Tenlo presente que tu futuro voy a ser. Meron akong joke eh. Ano bago mong joke? Tawag sa pusit na maliit. Ano? Mas maliit pa doon. Anong tawag? Quítame que me chula. No sé si mañana se me va a pasar, se me va a pasar. Yo no sé qué voy a pasar. Man, alam mo ba kung anong ka-rhyme ni Cyril Manabat? Ano? Sa akin siya dapat. Ha? Yan? Ina, oh, pass. Hindi ka kasi doon. Cut mo yan. Esa mala de pensar. ¿Qué va a pasar? Oh, no sé. ¿Qué voy a pasar? ¿Qué voy a pasar? Yo no sé. ¿Qué voy a pasar? ¿Qué voy a pasar? Babe, wag kamay lang, babe ah. Ay. Papalunok ako. Diyan! Punta ka umihi! Wake up your senses in the dark. Believe you make it through the night. Every shadow calls your name. Every hurt, a spark, a flame. Sir, When I can see a thing, I try to feel. Pwede? Heavy vegan lang sila. Ay, ito na pala yung rough road. Feel the world of all here. Magano, ganunan mo, mag-iwan ka ng marka. Sundan nila tayo. Nawala na signal ah.
Oo nga. Kakaliwa sa dulo man. Oo. Picture, oh, may tumutulok sila. Man, kunyari naglalakad ka rito. May nakita kang 1,000 sa kaliwa, 500 sa kanan. Ah, Anong kukunin mo doon? pareho. Ay! Putang ina. Buraot ako eh. Putang ina. Oo nga naman. Pas sila. Dalawang... Hirapan kayo eh. Wala naman. Mapag. Tanong ako sa'yo, man. Anong tawag sa ibon na nagre-represent sa Pilipinas? Agila? Agila, galing. Oo. Eh, yung ibon na nagre-represent sa love. Love? Oh, galing ah. Eh, paano yung ibon na nagre-represent ng true love? Hello. Swallow. Gago, may ibon na ganun. Kulay blue pa Oo nga nga, yung alam mo. maliit eh. Kitang pinelas ah. Kaya sir tumawid? Sabi daw nung isang ano sir, nung tour guide. Ah. Taas daw eh, hanggang dito. Sabi naman nung isa hanggang tuhod lang. Tuhod lang. Oo. Pwede naman. Hanggang putpeg. Sabi hanggang putpeg lang daw eh, sabi nung isang guide. Pwede naman yung siguro. Mga vlog na ata sir. Sakto lang.
Yan sa YouTube, paano mag-tune. Makikita mo naman yung kanya. Yan. Kita pa ako mo yan. Sir, ganyan. Tutor din ako sir sa bundok sir. Yan ang trabaho namin sa mga turista din sa hiking. Ayan sir. Ayun yung malaki. Yan, mas maano yun. Nakawa sa akin si Jun. Hailstorm pa lang to eh. Hailstorm. Ano na eh, hyperstorm na kami. Oo, dapat. Ano si Miolni no? Alright. May dala ka ba wala? Ang tawag sa isdang naliligo sa ulan. Hito. Hito ako! Basang-basa sa ulan. Kaya na yung banyo, ang liit man. Kasya lang yung pisngi ng pit mo talaga. Yung bowl pala. Oo. Ang kapot. Oo man, pang kay Yuji oh. Yun, yung tumawag si Jen sa akin 249. Si Jonel kasi nandun eh. Dapat pala pinapunta kita man. Tapang itong dalawang magjowang to. Grabe no? Kaya nga. Tao yun? Vulgar ngayon ah. Oh, Budolman! bakit? Anong budolman? Kala ko ba kaya ng Giorno? Bah, ang dami namin kasabay na ano scooter din. Yung NMAX, kasabayan kong bumigay eh. Bumigay? Bumigay yung NMAX.
O ikaw hindi. Oo nga, pero kinaya naman. O di kaya niya. Eh na, solid. Binahaya Wala ngayon na ba? ako eh, kung may mapalag sana ako eh. Oo, maano ka na. Naano kami, naligaw na. Kala namin nagkasalisi tayo. Kasi Inantay mo dati- ba kami? Kasi dati nag-dirt ano kami dito, nag-dirt bike. Ah, So doon kami dumaan. oo. So doon na lang ako nag-base. Ah. Oh. Kanina pa ako dyan, boss Mark. Kaya nga, o tara. Yeah. Yan, legit yun. Alright, okay na. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, if I
I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Even if the sky is falling down,